Maka dhâri panèka pasar panèka tempat jhubâ'na tempat è bhumè, dhâbuèpon Rasulullah. Dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala pasar. Maka dhâri mukadimah apa? Èndhâ Sayyidina Ibnu Umar. Ibnu Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma entar ka pasar, ètanya'aghi bi' sahabat, "Ya Ibnu Umar, Ibnu Umar, kadhi ponapa panjhennengngan entar ka pasar? Panjhennengngan orèng molja, panjhennengngan orèng bhâghus, engko' entar ka pasar bânnè kèng la'-nyella' bâlânjhâ engko'. Entar ka pasar engko' nyarè ghânjhârân." Kadhi ponapa carana Ibnu Umar entar neng kalabângnga pasar? Bâ'-ngambâ' è kalabângnga, bâ'-ngambâ'. Lamon bâdâ orèng maso', "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dua. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nèka mon sapasar, èoca'è kabbhi pako ghânjhârânna, èngghi napa bhunten? Padahal assalamualaikum panèka ghânjhârânna 10, warahmatullah 20, wabarakatuh 30. Mon sèttong orèng, mon sè èkoca' sampè' 1000, bârâmpa polo èbu ghânjhârân, tarètan? Sapasaran, èngghi napa bhunten? Kèng mon orèng ghentèng nèndhâ panèka, bhâreng apa nyèngghâ kabbhi. Tako'. Jâ' bilâ jhâ' dina arè-arè bhâreng anyar ngajhi ya Isra. Satèya mè' padâ dhâddhi orèng ta' bârâs. Login salam kabbhi, èngghi napa bhunten? Maka dhâri panèka Imam Bajuri adhâbu, radhiyallahu ta'ala anhu, neng kitab Bajuri, Hasyiyana Fathul Qarib adhâbu, satèya zaman akhèr, mon orèng menerapkan hokom aghâma, kong-langkong è pasar, èco-koco bi' orèng. Amin, Allahumma. Padahal kalakowan bhâghus, mon samangkèn èco-koco. Enta bârâs pas ngolok salam è sar-pasar. Biyasa ngolok salam kan orèng sè nal-kennal, maka orèng ta' kennal èolokin salam. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Maka dhâri panèka, tarètan, termasuk alamat-alamat kiamat, dhâbuèpon Rasulullah, salam jârèya digunakan untuk orang yang kenal malolo. Ajârèya para' kiamat. Padâ bân samangkèn. Samangkèn mon ta' kennal, la ta' kèra ngolok salam, terkecuali pangajiân panèka dhân panèka. Mon ta' ngolok salam, ya pakowa, èngghi napa bhunten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa syafi'il mudznibin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ashabal fadilah, para alim ulama, utamaèpon sareng sè molja Fadilatul Syekh Kiai Mas'udi Suyuti, sareng sè molja Kiai Syamsuddin Ahmad, sareng sè molja Kiai Muhajir Ahmad, sareng sadhâjâ para masyayikh-masyayikh sè laèn, tokoh masyarakat, kong-langkong kapala dhisa Genteng, sadhâjâ panitia haflah Isra bân Mi'raj Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng malem mangkèn bisa ghi-lèngghi neng halaman masjid ka'dinto. dalam rangka memperingati Isra bân Mi'raj Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ kèngènga syafa'atèpon beliau Kanjeng Ghustè, dhâddhiyâ orèng bhâjrâ, salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Peristiwa Isra bân Mi'raj è ka'dimma-ka'dimma diparèngeddhi, èpabâdâ, sanaos taon panarè ampon mabâdâ, samangkèn mabâdâ polè, taon polè mabâdâ polè, ghi' lanjhâng omor, taon polè mabâdâ polè. Apa-napa tarètan? Isra bân Mi'raj nomer sèttong. Kalabân memperingati Isra bân Mi'raj, ngojhi kaimanan dhân kaulâ bân panjhennengngan. Nomer sèttong. Apa-napa mè' saka'ènto? È dhâlem peristiwa bân Isra bân Mi'raj Rasulullah, ka'ènto ngandhu' bhârâng sè lakaran è zaman dhimèn kalowar dhâri kabiyasa'an. Karana Isra Rasulullah ka'ènto dhâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, dhâri Masjidil Aqsa bâdâ andhâ ka attas, andhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, naè' pèng sèttong, pèng duwâ', pèng tello', sampè' pèng pètto', terros ka attas, abâli polè ka Masjidil Haram, namong èlakonè salama 4 jhâm. Padahal è zaman lambâ', Isra dhâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ka'ènto parjhâlânan sabulân, molèna sabulân. Jadi berarti 2 bulân. Panèka èlakonè sareng Rasulullah, atamba ghi' Mi'raj Rasulullah, ongghâna ka attas namong 4 jhâm. Maka dhâri ka'dinto, saamponna Rasulullah ngabâlâ ka orèng Quraisy, jhâ' lakar sèngko' malem Isra dhâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ongghâ ka langngè' sampè' abâli polè ka Masjidil Haram, coma nèng 4 jhâm, asorak orèng Quraisy, asorak orèng kafir. Muhammad molè lambâ', lakar bhâghus, kèng ghân satèya rè cè' nakella Muhammad. Jhâng biyasana parjhâlânan sabulân bân molèna 2 bulân pas èkoca' èlakonè 4 jhâm. Mè' ta' nakal. Nèka lambâ' tarètan. Mon samangkèn ampon la ta' bisa èkoca' nakal. Dhâri Indonesia ka Arab Saudi, 8.000 kilo lebbi, 8.600 kilo. Dhâri Indonesia, dhâri Jakarta ka Arab Saudi, èlakonè nèng 8 jhâm. Napa polè coma nèng dhâri Masjidil Haram ka Palestina. Jadi berarti nguji keimanan. Tetapi Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Abu Bakar, pokok Rasulullah sè atotoran, napa polè nèng 4 jhâm, makè samennit dhân ghulâ parcajâ. Pokok sè madâteng khabar kènto Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Abu Bakar èjuluki Abu Bakar As-Siddiq, sangat bhender ka Rasulullah, sangat abhenderraghi ka Rasulullah. Jadi berarti masalah Isra panèka pertama, masalah keimanan dhân ghulâ bân panjhennengngan parcajâ ponapa bhunten. Andi' artè kalabân peristiwa Isra bân Mi'raj dhân ghulâ paparcajâ. Jhâ' ponapa sè èpadâteng Rasulullah dhâri sadhâjâ Parènta-parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto betul-betul dâri Allah, bânnè ghâbâyna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Namong parènta dâri Allah kènto bâdâ duwâ', tarètan. Bâdâ sè parènta patèn dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak boleh dirobah. Bâdâ parènta dâri Allah ka Rasulullah, ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad. Ponapa èwâjibbhâghi, ponapa bhunten. Seperti parènta solat sè lèma' bâkto pas sabulân Ramadan, sè kècca' ghi' dâteng pas sabulân Ramadan. Azakat dân kaulâ, èkaandi' orèng sè mampu, hajji dân kaulâ manabi mampu ka bârâ', ka Mekkah, ka Madinah, ka'ènto mènangka sèttong pakonan dâri Allah, pakon madâpa' ka Kanjeng Nabi Muhammad, tidak boleh, ta' boleh, ta' kèngèng èobâ bi' Kanjeng Nabi. Harus wajib dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâjâng sè lèma' bâkto wajib. Zakat èkaandi' orèng sè mampu wajib. Hajji èkaandi' orèng sè mampu wajib. Pas sabulân Ramadan èkaandi' orèng sè kobâsa wajib. Nèka tidak boleh èobâ bi' Kanjeng Ghustè. Bâdâ di antarana peraturan panèka ponapa ca'èpon Kanjeng Ghustè. Apa can kakè Muhammad èwâjibbhâghi ka ommaddhâ iyâ, ta' èwâjibbhâghi iyâ. Mon kèng ghi' bâdâ pakonan sapanèka pèlèyan Kanjeng Nabi Muhammad, ta' kèra èwâjibbhâghi dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan, pastè èsonnattaghi, tarètan, dâri nèser Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' dân kaulâ sareng panjhennengngan. "Ma khuyyira baina syai'ain illa ikhtara aisarahuma." Seperti conto ponapa, tarètan? Witir. Witir kènto ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad? Wajib ponapa bhunten? Tantona bi' Kanjeng Nabi Muhammad ta' èwâjibbhâghi ka dân kaulâ bân panjhennengngan, èsonnattaghi. Siwak. Manabi dân kaulâ bân panjhennengngan maosa Qur'an, dân kaulâ bân panjhennengngan maosa Yasin, dân kaulâ bân panjhennengngan asolatta, èsonnattaghi asiwak. Siwak panèka sonnat. Tapè sabellunna èdhâbuwâghi sonnat panèka bi' Allah èserra'aghi ka Kanjeng Nabi Muhammad, siwak rè pakon ka ommaddhâ, apa can kakè, wâjibbhâghi iyâ, sonnattaghi iyâ. Mon kèng ghi' pakon sapanèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi' Kanjeng Nabi ta' kèra èwâjibbhâghi, tarètan, pastè sonnattaghi dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. Sakèng nèserra Kanjeng Ghustè dâ' ommaddhâ. Amin, Allahumma. "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli shalah." Jhâ' sakènga sèngko' ta' tako' mamasyakkat ka tang ommat, bi' sèngko' siwak jârèya èwâjibbhâghi bân abhâjâng. Padahal ghenteng ta' tao asiwak sakalè, èngghi napa bhunten? Èngghi. Èngghi. Nèka jhâ' sakènga ta' masyakkat, ta' maberrâ', dhâbuèpon Rasulullah, bi' sèngko' èwâjibbhâghi ka tang ommat, tamaso' ka orèng ghenteng. Tapè engko' kèng nèser ka tang ommat, tako' maberrâ', bi' sèngko' ta' èwâjibbhâghi, èsonnattaghi. Tapè mangkè ta' wajib, tetep bhâghus. Sonnat. Amin, Allahumma. Nèka berarti Rasulullah sakèng kè' nèser ka dân kaulâ bân panjhennengngan. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Dâteng kadhibi'in kabbhi jârèya utusan dâri Allah. "Azizun 'alaihi ma 'anittum," berrâ' ka Rasulullah bhârâng sè berrâ' ka dân kaulâ bân panjhennengngan. Maka alhamdulillah, tarètan, dân kaulâ bân panjhennengngan andi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Sakèng lebur ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, sakèng moljâna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, sampè' Nabi Musa terro dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Mator dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ya Rabbi, bâdâ sèttong ommat, ya Allah. Ommat ka'ènto manabi alako kabhâghusân sareng ajunan èbâles 10. Bahkan lebbi dâri 10, sampè' èbâles sampè' 700 ghânjhârân, sampè' terros-terros ka attas. Mangkèn ponapa, ya Allah, ommat panèka dhâddhiyâghi ommat abdhi dhâlem?" Jhâbunna Nabi Musa. Adhâbu Allah, "Tilka ummatu Ahmad." Jârèya ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhân kaulâ bân panjhennengngan. Manabi umat-umat sè lambâ' kalakowan bhâghus mon sèttong-sèttong, tarètan. Tetapi Kanjeng Nabi Muhammad ommaddhâ, tamaso' dhân kaulâ bân panjhennengngan, kabhâghusân sèttong èbâles sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala 10. Bahkan manabi masalah sedekah, tarètan, èbâles bânnè 10. Kamatsali sumbulatin ambatat mi'ata habbah, fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Èbâles 700. Kong-langkong dhâggi' neng bulân Pasa, luar biasa bâbâlessan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on ka Allah, akadhi dhâbuna Kè Mas'udi ghellâ', "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban fa ballighna Ramadan." Abdhi dhâlem berkataghi neng bulân Rejjeb bân bulân Sya'ban, padhâpa'aghi abdhi dhâlem dâ' bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Korang 2 bulân lagi, ta' sampè' 2 bulân maso' bulân Ramadan, tarètan. Hatta neng bulân Ramadan, nèka mon ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, mon ommat sè laèn ta' bisa. Kalakowan bhâghus sèttong èbâles 1000. Nèka neng bulân Ramadan. Asadhâka 1000 rupiah neng bulân Ramadan padâ bân 1 juta. Asadhâka sacangkèr padâ bân 1000 cangkèr neng bulân Ramadan. Panèka tadâ' terkecuali ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abhâjâng fardhu sèttong neng bulân Ramadan, padâ bân 70 fardhu di luar bulân Ramadan. Tadâ', tarètan, terkecuali ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mator sakalangkong dhân kaulâ bân panjhennengngan èdhâddhiyâghi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Lakar nè'-sakonè' omorra, tarètan. "A'maru ummati ma baina sittina wa sab'in," dhâbuna Rasulullah. Omorra tang ommat jârèya antarana 60 bân 70, la ta' jhâu dhâri panèka. Karna omor ommat panèka ta' jhâu dhâri nabbhina, tarètan. Kanjeng Nabi Muhammad sè sèdhâ omor 63. Mungkin apa entar? 63. Maka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad la ta' bhidhâ antarana 60 bân 70. Entar ghi' lanjhâng omor, kaulâ 61, mon padâ bân Kanjeng Nabi korang 2 taon. Entar ghi' lanjhâng omor, amin, Allahumma. Amin. Oke. Tetapi ommat-ommat sè lambâ' jhâng-lanjhâng omorra. Nabi Nuh, Nabi Nuh panèka 950 taon. Ommaddhâ sapanèka jhughân ta' jhâu dhâri panèka. Tetapi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad èparèngè keistimewaan bi' Allah, sanaosa omorra pendek, tetapi kalakowan bhâghus dilipatgandakan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, makala sareng salanjhâng, tarètan. Amin, Allahumma. Bayangkan manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan ka Masjidil Haram, Masjidil Haram, abhâjâng sakalèyan è ka'dissa' lebbi bhâghus dhâri 100.000 kalè. Masjid Nabawi lebbi bhâghus dhâri 1000 kalè. Masjidil Aqsa lebbi bhâghus, Masjidil Aqsa di Palestina lebbi bhâghus dhâri 500 kalè abhâjâng di Masjid Genteng. Abhâjâng sakalèyan è ka'dissa'. Mon è bulân Ramadan, padâ bân panèka, dilipatgandakan kalakowan bhâghus 1000 kalè. Abhâjâng sonnat sakalèyan. Èkè ma' bisaos panjhennengngan. Masjid Genteng, otabâ masjid ka'emma, otabâ mosolla kèma, neng bulân Ramadan, padâ bân bhâjâng 1000 kalè è lowar bulân Ramadan. Amin. Allahumma. Dhâddhi, makè omor pendek ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, masalah ghânjhârân ta' kala, tarètan, bân ommat-ommat sè lambâ'. Ommat sè lambâ' tadâ' tèkèlan, tadâ' lipat ganda, palèng ibadah sèttong-sèttong, duwâ'-duwâ'. Tapè ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, khususnya neng bulân Ramadan, abhâjâng sakalèyan, mon bhâjâng sonnat, padâ bân 1000 kalè. Mon bhâjâng fardhu, padâ bân 70 kalè. Luar biasa, tarètan, ghânjhârân èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, pokok kenceng alako ibadah. Amin, Allahumma. Khusus ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Maka Nabi Musa cè' terrona sè terro dhâddhiyâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Masalah keimanan. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan paparcajâ ponapa sabâb sè dâteng Rasulullah. Sadhâjâ panèka betul-betul dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' parcajâ, naudzubillah min dzalik. Dhâddhi masalah keimanan. Wahb bin Munabbih adhâbuwâghi, "Al-imanu uryanun wa zinatuhu at-taqwa. Wa libasuhu at-taqwa wa zinatuhu al-haya." Au kama qol. Iman jârèya abhângkang. Iman abhângkang. Bhârâng mon abhângkang panèka, kong-langkong nga-tengnga malem bâdâ è alas maso' angèn. Èngghi napa bhunten? Èngghi, maso' angèn. Nyamanan akalambhiyân. Padâ makè iman panèka, mon ampon bân iman pagghun abhângkang bisa maso' angèn, tarètan. Ponapa dhâbuna Wahb bin Munabbih, "Wa libasuhu at-taqwa." Pakèna iman, angghuy iman, berarti takwa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon terro imanna sampèyan ta' abhângkang, angghuyin imanna sampèyan kalabân takwa ka Allah. Èstona manabi iman panèka masalah kaparcajâ'ân, tarètan. Tadâ' iman tebbel, tadâ' iman tèpès. Dâlem cocana orèng, "Adhu, imanna cè' tebbel, kana. Adhu, imanna tèpès." Kèng dâ' remma kèsa. Iman tebbel bân tèpès kènto bihasabil a'mal allati tarattabat alal iman. Kalabân kalakowanna, mon imanna tadâ' iman tebbel tèpès. Pasèra? Iman panèka kaparcajâ'ân. Sampèyan parcajâ ka Allah napa bhunten parcajâ? Kèng semmo tèpès, berarti ta' patè parcajâ ongghu. Èngghi napa bhunten? Budhu, tarètan. Tadâ' sapanèka. Parcajâ para bhunten panjhennengngan Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah, parcajâ. Kandel ponapa tèpès? Semmo tèpès, berarti ta' patè parcajâ ka Kanjeng Nabi panèka utusan Allah. Tadâ' sapanèka masalah iman. Ponapa ca'-oca'an iman tèpès bân kandel? Iman bân tèpès bân kandel kènto dâri kalakowan amalan dân kaulâ bân panjhennengngan sè ahubungan kalabân iman. Iman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâjâng salèma bâkto, zakat, pasa bulân Ramadan, bânnya' kalakowan bhâghus, berarti imanna tebbel. Èngghi napa bhunten? Iman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, parcajâ ka Allah, parcajâ ka Kanjeng Nabi Muhammad, abhâjâng rang-rang. Zakat, la ta' to'a zakat, makè andi' kawâjibhân. Pasa Ramadan, ka'-nongka' pasa Ramadan. Iman mon imanna kèng tèpès napa bhunten? Tèpès. Bân imanna sè tèpès, amalla sè tèpès. Mon imanna parcajâ jhâ' la Allah panèka bâdâ. Kanjeng Nabi Muhammad panèka, Allah panèka Pangèran, Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Maka dhâri panèka, tarètan, ngèrèng iman dân kaulâ bân panjhennengngan patebbel, iman dân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' patèpès, patebbel kalabân kalakowan-kalakowan sè bhâghus, akadhi dhâbuna Wahb bin Munabbih, "Wa libasuhu at-taqwa." Angghuy iman panèka takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Isra bân Mi'raj sè ahubungan kalabân iman. Isra bân Mi'raj kènto, ponapa sè anyama Isra? Parjhâlânan Rasulullah dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Berarti masjid ka masjid. Masjid ka masjid. Maka èman-ka'èman cè' bânnya'na Isra panèka èlaksana'aghi neng masjid. Karena lakar identik ahubungan Isra panèka dâri masjid ka masjid Rasulullah. Jadi ahubungan bân masjid. Bânnè dâri pasar ka pasar, bânnè dâri tempat panèka bân ka tempat panèka. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ètanya'aghi sareng sala sèttongnga sahabat, "Ya Rasulullah, ayyul biqa'i khairun wa ayyul biqa'i syarrun?" Ka'dimma tempat panèka sè lebbi bhâghus bân ka'dimma tempat sè lebbi jhubâ' è bhumè panèka? Ponapa jawabannèpon Rasulullah? "La adri, ta' tao ko' jârèya. Hatta as'ala Jibril, sampè' sèngko' atanya ka malaikat Jibril." Dhâddhi Rasulullah ghânto tarètan ta' ngajhi madrasah Rasulullah. Ta' mondhuk Rasulullah. Sè langsung molang Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril. Dhâddhi manabi ta' èbulâng bi' malaikat Jibril dâri Allah, èngghi ta' onèng Kanjeng Nabi Muhammad. Maka kapan ètanya'aghi sahabat, "Ya Rasulullah, kemma tempat è bhumè panèka sè lebbi bhâghus, bân è kemma tempat bhumè sè lebbi jhubâ'?" Jawabanna Rasulullah, "Ta' onèng. Ta' tao, ko'." Ghi' atanya ka Malaikat Jibril. Pas atanya ka Malaikat Jibril. "Malaikat Jibril, kapan tapangghi? Kaulâ ètanya'aghi bi' sahabat, kemma tempat sè lebbi bhâghus bân kemma tempat sè lebbi jhubâ'?" Malaikat Jibril padâ jawabanna, "La adri ya Muhammad, kaulâ ta' onèng kèya Muhammad, hatta as'ala Rabbal Izzah, sampè' atanya'a bhâdhân kaulâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala." Artèna dhân kaulâ bân panjhennengngan kènto dhâddhi hokom, tarètan. Ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan ètanya'aghi bi' morèd dhân kaulâ bân panjhennengngan, bi' kaom dhân kaulâ bân panjhennengngan, ketika ta' tasabbut, ta' tabukka' dhân kaulâ bân panjhennengngan, ta' onèng masalah, jhâ' dus-todus ajâwâb la adri. Dhâggi' pas èjâwâb, tat ngocap tat, kalèro kabbhi. Èngghi napa bhunten? Kanjeng Nabi ètanya'aghi sahabat, ta' onèng kaulâ. Sampon atanya Malaikat Jibril, Jibril ta' onèng jhughân sampè' atanya dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi hokom èkaandi' dhân kaulâ. Dhâddhi parèngeddhân èkaandi' dhân kaulâ. Ponapa satèya bâdâ Kanjeng Ghustè. Dhân kaulâ bân panjhennengngan, ketika ètanya'aghi sèttong masalah, ketika ètanya'aghi sèttong hokom, ketika ta' tasabbut dhân kaulâ bân panjhennengngan, ta' paddhâng ka atè dhân kaulâ bân panjhennengngan, è bâkto panèka lebbi baik adhâbu la adri. Ta' onèng dhân kaulâ. Maka ulama adhâbuwâghi, "La adri nisful ilmi." Mon orèng ajâwâb la adri, kèng orèng alèm jârèya. Amin Allahumma. Bânnè kèng pas ta' onèng kapan ajâwâb la adri. Imam Malik radhiyallahu ta'ala anhu ètanya'aghi 36 masalah, coma empa' sè bisa ajâwâb, tarètan, 32 èngghi èotang. Bânnè pas èpakrapak sala. Èngghi napa bhunten? Manabi ta' tasabbut. Terkecuali lakar la alèm mongghu, ampon paddhâng, jâwâb, jhâ' otang, mangkèn lakar la tao. Kèng mon ta' tao, jâwâb la adri. Kanjeng Nabi Muhammad ta' todus ajâwâb la adri, Malaikat Jibril ta' todus. Maka, mon orèng ajâwâb la adri, betul-betul la adri orèng jâwâbânna, berarti la adri nisful ilmu. Kèng orèng jârèya nisful ilmi, orèng jârèya betul-betul alèm. Ajâwâb bâdâ. Amin, Allahumma. Nah, saamponna Malaikat Jibril atanya ka Allah, "Ya Rabbi, ya Ilahi," dhân kaulâ ètanya'aghi bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Ponapa tempat sè lebbi bhâghus bân ponapa tempat sè lebbi jhubâ'?" Ajâwâb Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kabâlâ Jibril ka Muhammad, lebbi bhâghus tempat jârèya." "Khairul biqa' fil ardi masajiduha, wa syarrul biqa' fil ardi aswaquha." Lebbi bhâghus tempat è bhumè jârèya masjid, lebbi jhubâ'na tempat è bhumè jârèya pasar. Amin, Allahumma. Maka dâri panèka Rasulullah èpa-Isra' dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Bânnè dâri pasar ka pasar, dâri masjid ka masjid, lebbi bhâghus tempat. Alhamdulillah, masjid megah luar biasa panèka. Nèka Baitullah, dâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ bân panjhennengngan maso' ka masjid bâdâ carana, tarètan. Sakangan pakadâ' mon kalowar dâri masjid, sakiri pakadâ', begitu maso' ka masjid bâdâ du'aan, kalowar dâri masjid bâdâ du'aan. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon ka roma la tadâ' paraturanna, alonca' duwâ' ta' apa-apa. Èngghi napa bhunten? Èngghi. È masjid ta' ollè orèng junub neng masjid, orèng haid ta' ollè neng masjid. Mon è roma, kennengnganna orèng junub è roma. Èngghi napa bhunten? Wah, junub è dâpor. È roma kan. Èngghi napa bhunten? Nèka berarti laèn è antarana masjid bân compo' bân dâlem. Maka masjid harus èhormat sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan, èmolja'aghi karena Baitullah, "Man bana lillahi masjidan walau kamafhasi qatatin banallahu lahu baitan fil jannah." Mon orèng abângon masjid, makè kadheng korongnga mano'. Dhâbuna Rasulullah, "Èkè, ma' bâdâ masjid kadheng korongnga mano'?" Èngghi napa bhunten? Ya, masjid-masjid, kan. Sanajjân padâ bân korongnga mano', "Banallahu lahu baitan fil jannah." Allah Subhanahu wa Ta'ala abângon ka orèng ghi' bhuru dâ' tempat neng sowarghâ. Artèna, sekecil apapun sombhângan dhân kaulâ bân panjhennengngan ka masjid, semmèn sassa, tehel sèttong, dhân kaulâ bân panjhennengngan èbâles sareng Allah kalabân bângonan masjid, bângonan tempat bâdâ neng sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kong-langkong èpatèra' masjid, bânnè kèng polana bâdâ pangajiân malolo. Amin, Allahumma. Dhâbuèpon Rasulullah, "Man nawwara masajidallah, nawwarallahu qabrah." Mon orèng sè matèra' masjid, èpatèra' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kobhurrâ. Mon terro tèra'a kobhurrâ dhân kaulâ bân panjhennengngan, patèra' masjid. Bânnè andi' artè, rèng ghentèng kabbhi panèka kodhu nyombhâng dâmar ka masjid. Padâ bân bâlâuran dhâggi'. Èngghi napa bhunten? Artèna karèna dhân kaulâ bân panjhennengngan kong-langkong sè mampu, rèkènèngnga masjid, jhâ' sampè' rèkènèngnga masjid matè lampuna. Amin, Allahumma. Panèka tarètan. Nèka matèra'. Èbâles bi' Allah, al-jaza' min jinsil amal. Bâbâlessan panèka padâ bân kalakowanna. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan maso' ka masjid, èsonnataghi tahiyatal masjid. Maso' ka masjid, èsonnataghi tahiyatal masjid, abhâjâng tahiyatal masjid. Bahkan tahiyatal masjid panèka bisa èpapolong bân bhâjâng-bhâjâng sè laèn. Bisa panjhennengngan ibadah sèttong tarètan, tapè niyatta bhâghus, panjhennengngan bisa ollè ghânjhârân bânnya'. Conto, panjhennengngan samangkèn entar ka masjid, ngala' wudu è lowar. Hokom Allah, ngala' wudu. Kaulâ wudu karna ngèlangè adat kènè' karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maso' ka masjid. Abhâjâng apa? Abhâjâng Isya. Niyat tello' panjhennengngan. Nomer sèttong, niyat sonnat wudu. Ngghi. Nah. È dâlem atèna. Nomer duwâ', sonnat tahiyatal masjid. Nomer tello', tarètan, bhâjâng sè èkabhâjâng bi' panjhennengngan, bhâjâng Isya. Niyat kaulâ abhâjâng Isya, pa' raka'at, ngadhep kiblat karna Allah. È dâlem atèna, bân tahiyatal masjid, bân sonnat wudu. Hasèl tello' ghânjhârânna panjhennengngan. Padahal bhâjângnga sèttong, tarètan. Para maca pon saniyat. Amin, Allahumma. Berarti hasèl bhâjâng Isya, hasèl panjhennengngan tahiyatal masjid, hasèl panjhennengngan sunnatul wudu. Amin, Allahumma. Maka dâri panèka, tarètan. Hah? Naumul alimi khairun min ibadatil jahil. Kadhâng bâdâ dhâbuwân, "Naumul alimi khairun min ibadatil jahil." Tèdungnga orèng alim lebbi bhâghus dâri ibadana orèng sè bhudhu. Bahkan sètan ngoca', "La faqihun wahidun asyaddu alayya." Ponapa? "Min alfi abidin." Bâdâ orèng alim fikih sèttong lebbi berrâ' mon èghudhu bi' sèngko' dâri orèng 1000 ibadah, tapè orèng bhudhu kabbhi. Amin, Allahumma. Nèka tarètan. Mon ngartè panjhennengngan bisa bhâjâng sèttong, bisa ghânjhârân pambârâmpan. Nomer sèttong bhâjâng Isya, niyat bhâjâng Isya. È atèna panjhennengngan tahiyatal masjid, ngormat masjid, ngormat masjid, bânnè tahiyatal masjid malolo. Bhâjâng ponapa'a bisaos, ngormat masjid. Bân bhâjâng, bhâjâng ponapa'a bisaos. Sunnatul wudu. Napa sunnatul wudu? Èkaandi' orèng sè awudu, sonnat lo' bârâ' bhâjâng. Bhâjâng ponapa'a bisaos. Bhâjâng sonnat èngghi, bhâjâng fardhu èngghi. Kalabân niyat panjhennengngan sè bhâghus, kalakowan sèttong ollè ghânjhârân sè cè' bânnya' mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka ta' bisa tarètan terkecuali pakè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa bhunten? Maka dâri panèka ca'na sètan, "La faqihun wahidun asyadda alayya," lebbi bhâghus, asyaddu, lebbi berrâ' ngatehona, "min alfi abidin jahilin," dâri 1000 orèng sè ibadah sè bhudhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Nèka tarètan. Nomer duwâ', nomer tello', dhân kaulâ bân panjhennengngan maso' ka masjid, tahiyatal masjid. Upama padâ bân panèka. Onjhângan bâdâ è masjid. Bânnya' ponapa, rampatan-rampatan è masjid. Maso' ka masjid, abhâjângnga tahiyatal masjid. Kan bhudhu kabbhi. Èngghi napa bhunten? Mabudhu ka orèng bânnya', kadhi ponapa? Islam ka'dinto tarètan sangat toleransi. Hatta masalah ibadah. Mon masalah ibadah sonnat, tapè mon masalah wajib tadâ' toleransi sapanèka. Kadhi ponapa sè ibadah abhâjâng tahiyatal masjid? È dâlem masjid panèka ampon cek-cereccek bân pèrèng, cereccek bân panèka. Kadhi ponapa carana marosak dhân kaulâ? Panjhennengngan dhâbuèpon syariat, ta' osa abhâjâng tahiyatal masjid, coma panjhennengngan maos, "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar," pa' kalè, ghânjhârânna padâ bân tahiyatal masjid. Tapè kan andi' orèng sè ta' bisa tahiyatal masjid. Ponapa polè panjhennengngan pas bisa tahiyatal masjid, ghi' maca panèka pa' kalè. Dhâddhi kan andi' orèng sè maso' ka masjid ta' sempat abhâjâng tahiyatal masjid karna udzur bân laènna bân ponapa, panjhennengngan sonnat maos, "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar," saponapa kalè, Pa', Ka'? Ghânjhârânna padâ bân tahiyatal masjid. Nèka èkaandi' masjid, tarètan. Panèka èkaandi' masjid sadhâjâ. Maka masjid, dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebbi bhâghus tempat masjid. Èterrossaghi bi' Allah, lebbi jhubâ'ân tempat jârèya sesuai sè èpartanya'aghi Kanjeng Nabi Muhammad, pasar, pasar bhumè jârèya lebbi jhubâ'ân tempat. Jadi, rèng konang pas ta' entar ka pasar, maka lebbi jhubâ' sambi entar è pasar. Èngghi napa bhunten? Mau tidak mau, dhân kaulâ bân panjhennengngan makè bhârâng jhubâ' panèka kodhu lakonè, karena bahan makan bâdâ è ka'dissa'. Carana kadhi ponapa? Jhâ' bhârâng lebbi jhubâ'ân tempat nèka èentarè. Dhâng-kadhâng makè ustad entar ka pasar, èngghi napa bhunten? Usaha dhân kaulâ bân panjhennengngan, sanaos lebbi jhubâ'ân tempat, usaha'aghi, usaha'aghi maso' ka tempat panèka, aghâma dhân kaulâ bân panjhennengngan ghibâ. Amin, Allahumma. Ghaddut taraf, sompet panèngal dhân kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' sampè' ajhâlingngaghi dâ' bhârâng sè èharammaghi sareng Allah. Apa-napa pasar nèka oca' lebbi jhubâ'ân tempat, dhâbuèpon Allah, karena pasar panèka tempat akompol lakè' bân binè', bânnè mahram. Èngghi napa bhunten? Laèn bân pangajiân, mon pangajiân binè', binè' kabbhi, lakè' kabbhi. Èngghi napa bhunten? Mon pasar ta' bisa èpapolong sanèka. Ghu bisa, èngghi napa bhunten? Ta' bisa. Tung, nomer dua, è pasar panèka tempat kat-akatan dhân kadhâng sè ghendhâk è ka'dissa'. Pasar. Bâdâ ghi' ta' orèng bâdâ bhârâng ghi' ta' ètabâr sakalè, lè kabâlâ ètabâr. Wah, ètabâr ghulâ 10.000, padahal tadâ' orèng ngèdhing sakalè. Èngghi napa bhunten? Ghendhâk ta' ghendhâk panèka? Nèka è pasar. Mon è masjid bhunten, insyaallah ta' kèra bâdâ panèka. Èngghi napa bhunten? Maka dhâri panèka, pasar panèka tempat jhubâ'ân tempat è bhumè, dhâbuèpon Rasulullah. Dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala pasar. Maka dhâri napa? Ènjâ Sayyidina Ibnu Umar. Ibnu Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma entar ka pasar, ètanya'aghi bi' sahabat, "Ya Ibnu Umar, eh, Ibnu Umar, kadhi ponapa panjhennengngan entar ka pasar? Panjhennengngan orèng molja, panjhennengngan orèng bhâghus, engko' entar ka pasar bânnè kèng la'-nyella' bâlânjhâ engko'. Entar ka pasar engko' nyarè ghânjhârân." Kadhi ponapa carana? Ibnu Umar entar neng kalabângnga pasar. Bâ'-ngambâ' è kalabângnga, bâ'-ngambâ'. Lamon bâdâ orèng maso', "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dua. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nèka mon sapasar, yâ oca'èn kabbhi, pakko ghânjhârânna, èngghi napa bhunten? Padahal assalamualaikum panèka ghânjhârânna 10, warahmatullah 20, wabarakatuh 30. Mon sèttong orèng, mon sè èkoca' sampè' 1000, bârâmpa polo èbu ghânjhârân, tarètan. Sapasaran, èngghi napa bhunten? Kèng mon orèng ghentèng nèndhâ panèka, bhâreng apa nyèngghâ kabbhi. Tako'. Jâ' bilâ ca'na ghi' narè arèng bhâreng anyar ngajhi ya Isra. Satèya mè' padâ dhâddhi orèng ta' bârâs. Login salam kabbhi, èngghi napa bhunten? Maka dhâri panèka Imam Bajuri adhâbu, radhiyallahu ta'ala anhu, neng kitab Bajuri, Hasyiyana Fathul Qarib adhâbu, satèya zaman akhèr, mon orèng menerapkan hokom aghâma, kong-langkong è pasar, èco-koco bi' orèng. Amin, Allahumma. Padahal kalakowan bhâghus, mon samangkèn èco-koco. Oh, enta bârâs pas ngolok salam è sar-pasar. Biyasa ngolok salam kan orèng sè nal-kennal, maka orèng ta' kennal ya ngolokin salam. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Maka dhâri panèka, tarètan, termasuk alamat-alamat kiamat, dhâbuèpon Rasulullah, salam jârèya digunakan untuk orang yang kenal malolo. Ajârèya para' kiamat. Padâ bân samangkèn. Samangkèn mon ta' kennal, la ta' kèra ngolok salam, terkecuali pangajiân panèka dhân panèka. Mon ta' ngolok salam, ya pakowa, èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon orèng ta' nal-kennal, apa kata moro embong-embong, ta' kèra ngolok salam. Ta' bâdâ, "Assalamualaikum." Sapa kennal? Ta' kennal nè ngolok salam, ya, iko. Apalagi nyangghu kancana, iko. Padahal, "Assalamu ala man arafta wa man lam ta'rif." Salam panèka ngatas orèng sè kennal sampèyan bân sè ta' kennal, asalkan padâ Islam ngolok salam, tarètan. Dhâbuèpon Rasulullah, termasuk alamat para' kiamat, salam jârèya èghuna'aghi ka orèng sè kennal malolo, mon sè ta' kennal la ta' èghuna'aghi. Mandhâr sowara bi Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Imam Bajuri adhâbu, mon bâdâ orèng è sar-pasar, Menerapkan ijab bân qabul sesuai bân syariat, èco-koco satèya. Imam Bajuri adhâbu. Imam Bajuri ampon sekitar 300 taon. 400, 300 taon sè tapongkor, sè sèdhâ. 400 taonan sè sèdhâ ampon sè tapongkor. Imam Bajuri adhâbu, mon satèya orèng Messer Imam Bajuri kènto. Mon satèya bâdâ orèng kad-akadan è pasar sesuai syariat èco-koco, pas bâdâ orèng è pasar ajhuwâl jhuko'. Sè ajhuwâl ngoca', "Bi'tuki." Jhâ' ca' Madhurâ. Jhâ' ca' Madhurâ, "Kaulâ ajhuwâl ka sampèyan, dâ' panèka jhuko' 10, kalabân pèssè 100.000 rupiah." Bi' orèng sè mellè, "Èngghi, dhân kaulâ mellè ka jhuko' sampèyan 10 panèka kalabân pèssè 100.000 rupiah." Essaghi, ghi' asalaman. Adhu, èco-koco mon samangkèn, tarètan. Èngghi napa bhunten? Èco-koco. Oh, entar ka pasar, entar molang. Èngghi napa bhunten? Paghi bâdâ bi'tuka, napa ya juwâl bhâdhân kaulâ. Napa mon samangkèn? Cokop, jhuko'. Ta' onèng jhâ' jhuko' dârâmma. Jhuko' sajina, jhâ' tao bârâmpa arghâna. Nah, kadhâng mon rojhâk, la biyasa 5.000 tarètan rojhâk, la ta' kèra bâdâ orèng, "Kaulâ mon rojhâk, satanèng kalabân pèssè 5.000 rupiah." Bâdâ tadâ'? Ta' adâ'. Nèka menerapkan hokom, èco-koco samangkèn. Nèka dhâbuna Imam Bajuri 400 tahun yang lalu, napa polè samangkèn. Maka alhamdulillah, tarètan, ikhtilafu ummati rahmah, kahèlapanna ommat panèka, ommat bhâdhân kaulâ, dhâbuna Rasulullah, rahmat, kèngèng, bai'ul mu'aththot kèngèng. Èngghi napa bhunten? Santrè onèng, bai'ul mu'aththot kèngèng, juwâl padâ bân panèka kèngèng. Rojhâghâ, ora tao arghâna. Ya, mon ta' tao rojhâghâ sambi tanya'aghi, ghâl. Bârâmpa satanèng? Dhâggi' pas rojhâghâ, wah, jhâ' ta' nana, jhâ' ta' ca'-ngoca' sampèyan 100.000. Wah, itu pas tokar, èngghi napa bhunten? Èngghi, la kèngèng juwâlân kabân panèka. Dhâbunèpon syariat, bai'ul mu'aththot. Juwâl patang parèng tanpa akad, tanpa ijab bân qabul. Pokokna la onèng. Nèka èkèngèngaghi ikhtilafu ummah. Mon pas ta' èkèngèngaghi ancor tarètan. Èngghi napa bhunten? Alhamdulillah, kahèlapanna ommat panèka rahmat dhâbunèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Maka ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan kalabân melalui Isra bân Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperkuat iman dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Subhanalladzi asra minal masjid lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Èpajhâlân sareng Allah neng bâkto malem. Bâdâ partanyaan. È kètab bâdâ partanyaan, apa napa Rasulullah ta' èpajhâlân sèyang? Lèrang terrangan. Dhuhur, asar, pagi. Apa napa mè' èpajhâlân sèng malemma? Hikmatta ponapa, tarètan? Nomer sèttong hikmatta, malem panèka lebbi semma' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Malem panèka lebbi istijabah du'a ka Allah. Malem panèka, tarètan, lebbi teduh, lebbi èlang kabisingan-bisingan ka'dinto. Maka, tarètan, dhâbuèpon ulama, walina Allah Subhanahu wa Ta'ala èbukka' kawaliyan ghi' sèng malem abâli sèng sèyang. Amin, Allahumma. Kawalina Allah, sèrè èpawali bi' Allah, Zaid èpawali bi' Allah, èparèng kawaliyan sèng malem. Maka ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sèyang bân malem lebbi terntem malem, tarètan. Amin, Allahumma. Kèng kapan malem, pas ngantok. Nèka panyakèt. Maka Rasulullah pernah ètanya'aghi sareng sahabat, "Ya Rasulullah, ayyud du'a'i asma'?" Ka'dimma du'a panèka lebbi èpèrèng, lebbi istijabah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Adhâbu Rasulullah, "Jawfal lail wa dubura shalawatil maktubah." Ngantengngana malem bân lastarèna bhâjâng fardhu. Ajâriyâ du'a sè palèng istijabah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Maka cè' kaulâ paè panjhennengngan, lo bhâjâng saaghâr kadhi ponapa abis saos, dhân kaulâ bân panjhennengngan adu'a tekka sakejjhâ'. Amin, Allahumma. Minimal maca istighfar. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum, assalamualaikum. Malah keluar aja du'a. Palèng istijabah du'a panèka lo bhâjâng. Wong langkong bhâjâng fardhu. Anyo'ona ponapa panjhennengngan masalah dhunnya, masalah kasoghiyân, masalah kabhâjhrâ'ân, masalah panèka, masalah panèka, kong-langkong masalah akhèrat. Du'ana panjhennengngan istijabah, manabi èlaksana'aghi salastarèna bhâjâng fardhu. Tuh, nomer 2, ngantengngana malem. Bahkan ngan tengnga'na malem, Allah Subhanahu wa Ta'ala matabâr ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Kèng ta' ngèdhing dhân kaulâ bân panjhennengngan karena ta' semma' bân Allah. Matabâr neng hadis, "Yanzilu Rabbuna ila sama'id dunya fayaqulu, 'Hal min mustaghfirin fa aghfira lah, hal min sa'ilin fa u'tiya, hal min sa'ilin al-jannata fa udkhilaha, wa min musta'idin minan nar fa u'idzuha min.'" Dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân malem, dâ' budi pokol 12 malem, matabâr ka dhân kaulâ bân panjhennengngan, "È, tang kabulâ, ghenteng. Jhâ' tèdung malolo. Sapa sè mènta'a ka sèngko', bi' sèngko' sè èberri'na. Sapa sè terro mènta'a salamet dâri sowarghâ, salamet, bi' sèngko' satèya èpasalameddhâ. Sapa sè mènta'a sapora dhusana, bi' sèngko' èsapora. Sapa sè terro ka sowarghâ, bi' sèngko' èberri'na. Sapa sè terro salamet dâri naraka, bi' sèngko' èpasalameddhâ." Nèka bân malem, tarètan, dâ' budi pokol 12 malem, matabâr Allah dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, sakèng dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' mèreng. Amin, Allahumma. Bâdâ di antarana olamana Allah, walina Allah, sè semma' bân Allah, mèreng ka dhâbuwân panèka. Sèra? Ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan Syekhona Ismail Utsman Zain Al-Yamani Al-Makki pernah adhungèng, emba sè nomer 13 panèka mèreng dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèreng dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon ka'dinto arajhi anyar, samponna arajhi anyar ka'dinto èpaksa bi' orèng seppona arajhi Syekh Ismail Al-Hadrami ka'dinto. Dâ' budi Isya, sè mantan bu nyai ka'dinto, tè'-dântè'an ma' kaè. Mantu malam mantan anyar. Adântè' ma' kaè. Mantan anyar, kemma sè ka roma. Ternyata ghi' ta' rabu, Kèyaè. Èsèndhemmin. Èentarèn ka tempat pabhâjânganna. Ternyata lo bâri' Isya nyampar sajâdâ, duk kiblat. Terros sè wiridan apa ya, wiridan apa. La ta' èkènga'è makè mantan anyar. Laèn mon ghuru bân sampèyan, ngghi. Aghâr samalem. Mon bâdâ pangajiân, aghâr kèyaè subuh bârâ. Nèka bhunten. Samponna panèka èdântè', èdântè', èdântè' sareng bu nyaè, dâ' budi pokol 12 malem pas adzikir. Dzikir mè' laèn. Biyasana dzikir, "La ilaha illallah, Allahumma sholli ala Muhammad." Pas dzikir laèn. Kèng ca' Arab, ca' Arab, "Ana, ana, ana, ana." Jhâ' ca' ghentèngnga, "Kaulâ, kaulâ, kaulâ, kaulâ." Sè bu nyaè kèr-pèkkèran, "Adhu, tang lakè kèng ta' patè bârâs, ro. Nèpa-nèpa lakè kèng ta' bârâs." Ghi' lagghuna mator ka orèng seppona, "Mara ma' dhân kaulâ mèreng lakè dhân kaulâ arit-wiridan sapanèka. Salatè kapolong tèdung dhân kaulâ." Sampon èpanggil, sè manto èpanggil, kakè koca'na rit-wiridan dâ' iyâ, "Kaulâ, kaulâ, kaulâ, kaulâ," yâ, yâ, Madhurâ, "Ana, ana, ana." Èngghi ka'dinto mattowa, sampon dâ' budi pokol 12 malem dhân kaulâ mèreng dhâbuna Allah. Mèreng pamanggilna Allah. Allah manggil, "Hal min mustaghfirin?" Bârâ di antarana bâdâ sè mènta sapora ka sèngko'? Ngèrèng dhâbuna Allah, ajâwâb kèyaè, "Kaulâ sè mènta sapora." Sapa sè mènta sowarghâ? Kaulâ. Sapa sè terro tekka' hajat? Kaulâ. Sè terro salamet dâri naraka? Kaulâ. Jâwâbânna kaulâ. Coma bu nyaè ta' mèreng dhâbuna Allah, kèng mèreng dhâbuna kèyaè malolo. Dhâddhi, "Kaulâ, kaulâ, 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 kaulâ." Sangka ta' bârâs, tarètan. Padahal bisa ajâwâb dhâbuna Allah. Dhâddhi kan dhi orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala mèreng dhâbuna Allah. Maka ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan, pong-pong ghi' ngaghungè kasempatan dhân kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng, pasemma' dhân kaulâ bân panjhennengngan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong nga-tengnga malem, jhâ' sampè' kaloppaè dhân kaulâ. Sekecil apapun, makè du raka'at, ponapa polè sampè' lebbi tarètan, dhâri du raka'at, pa' raka'at, sambung bân witir, ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan, pasuka abhâjâng tahajjud. Campor bân witir. Mon bisa witir sabâ' dhi-budhi. "Ij'alu akhira sholatikum bil laili witra." Dhâbuèpon Rasulullah, "Dhâddhiyaghi mon bisa dhin-budhina jâ' akhèr sholat malem jârèya witir." Witir ku tello'. Otabâ sèttong bisa manabi witir. Otabâ lèma'. Pasokanna, palèng bânnya' witir, panèka niyat witir 11. Insyaallah, manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong-langkong pajhâng tahajjud, bhâkal ètolonga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Junaid Sayyidut Taifah pernah èkamèmpè sareng ikhwana, sareng morèdda. Samponna sèdhâ, èkamèmpè sareng morèdda, ètanya'aghi bi' morèdda, "Ma fa'alallahu ya Imam?" Kadhi ponapa sè èlakowaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala panjhennengngan? Ternyata ajâwâb Imam Junaid, "Tahat tilkal isyarat, wa ghabat tilkal ibarat, wa ma nafa'ana illa rukai'atun kunna narka'uha indas sahar." Engko' sè apangajiân èlang ghânjhârânna. Engko' sè lang-molang èlang ghânjhârânna. Kalakowan bhâghus tang andi' ta' ètemmo. "Wa ma nafa'ana illa rukai'atun." Sè amanfaat ka sèngko', coma engko' abhâjâng nè' sakonè', bhâjâng malem. Ajâriyâ sè amanfaatin ka sèngko'. Dhâbuèpon Imam Junaid. Amin, Allahumma. Ya, maka dhâri panèka, tarètan. Nah, èngghi mon ta' bisa bhâjâng malem, ghi bhâjâng fardhona bhâi. Èngghi bhâjâng fardhona bhâi, Isya, jhâ' patobâng, Subuh, jhâ' patobâng, Dhuhur, Asar, Maghrib. Pernah Dimam bin Tha'labah marèksanè ka Rasulullah. "Rasulullah, napa kawâjibhân dhân kaulâ?" Dhuhur. Ponapa polè? Asar. Polè Maghrib. Polè Isya. Polè Subuh. Kèya wajibhân. Bâdâ'â ka dhân kaulâ kawâjibhân salaèn jhâ' tadâ' wajib, kecuali Jumat. Ajiyâ, Subuh, Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya. Mon Jumat, Dhuhur jârèya, ghântè'na Jumat. Èngghi, bi' kaulâ èkalakowaghina. "Wallahi la azidu ala hadza wa la anqus." Èngghi, demi Allah, Rasulullah, ponapa pasènna panjhennengngan, kaulâ la ta' ètambâna, la ta' èkorangana. Bhâjâng fardhu tok panèka. Nah, kadhi ponapa? Adhâbu Rasulullah, "Ajwa aflaha in shadaqa." Poko'na la bhendher, abhâjâng fardhuna jhâ' tambaè, kor pabhendher fardhuna. Aflah, bhâjhrâ jhâ' bhâkal maso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi, mon ta' bisa abhâjâng sonnat sapanèka, tahajjud sapanèka, ampon bhâjâng fardhuna panjhennengngan palèng jhâ' ta' bisana. Kèng dhuhur pa' raka'at, dhâggi' pas dhâddhi tello raka'at. Asar pa' raka'at, maghrib tello raka'at, isya pa' raka'at, subuh du raka'at, jhâ' patobâng panèka tarètan. Pateppa' bâktona, jhâ' pas subuh pokol 8. Dhuhur pas sampè' asar, ajhâ' tarètan. Dhâbuèpon Rasulullah, Dimam bin Tha'labah, pokok jhuru abhâjâng lèma' bâkto, dinah jhâ' tambaè, kor jhâ' korangè. Dhâbuèpon Rasulullah, "Aflaha in shadaqa." Bhâjhrâ jhuru bhâkal maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mon bisa, mon bisa, mon bisa, dhân kaulâ bân panjhennengngan berjamaah. Kong-langkong sè èdhing masjid, tarètan. Amin, Allahumma. Masjid, èman sè ta' berjamaah ka masjid. Èngghi, na' bhunten. Bahkan bâdâ dhâbuwân, dhâbuna hadis, "La sholata li jaril masjid illa fil masjid." Tadâ' sholat èkaandi' tatangghâna masjid terkecuali è dâlem nèser, tarètan. Karena semma' bân masjid, Pak, bhâjâng ro' berlangkèr. Kan nèser, tèngghi. Masjid. Bâdâ sèttong hadis adhâbuwâghi bâdâ ennem jiyâ bhârâng mellas. Di antarana napa ennem bhârâng mellas? Masjid di tengah-tengah masyarakat, tapè masyarakat ta' abhâjâng ka masjid, mellas masjid. Karena masjid panèka èjhennengngaghi bi' Allah, èbângon karena ponapa? Karena nyembâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon ta' èsoyaghi fungsina, tarètan, waduh. Mangkèn ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân barokana Isra, sakejjhâ' aghi' maso' bulân Ramadan, nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan, berkataghi abdhi dhâlem neng bulân Rajab bân bulân Sya'ban, padâpa'aghi abdhi dhâlem dâ' bulân soccè, bulân Ramadan, sakejjhâ' aghi' bulân Ramadan, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa ngalakonè kalakowan sè dhâddhi kabhâjhrâ'ân dhân kaulâ bân panjhennengngan neng bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Parna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maos khotbah, samponna maos khotbah pertama Rasulullah atendhek, Rasulullah atendhek pertama, amin. Pas nomor dua, amin. Nomor tello', amin. Bâdâ sala sèttongnga sahabat samponna kastarè atanya ka Rasulullah, "Rasulullah, mè' adhâbu panjhennengngan neng tingkat pertama amin, neng tingkat nomor dua amin, neng tingkat nomor tello' amin." Dhâddhi berarti ngabâssaghi dâri kènto, dâ' pon ka masjid coma neng tello'. Tung, duwâ', tello'. Jhâ' lanjhâng. Tung, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. Mon tadâ' panyakèt tapegghâ dâggi', tapegghâ dâ' ka attas. Gina bentar. Berarti nèng tello' berarti. Nanti kan. Tung, dua, tello'. Amin. Tanjakan sè pertama, nomor dua, amin. Nomor tello', amin. Berarti tello'. Sedheng nèka, tèngghi. Kong-langkong kan orèng towa padâ bân bâ-abâ'ân, ngangsor ka attas. Amin. Ètanya'aghi bi' sahabat Rasulullah, neng tanjakan pertama, panjhennengngan ondhângan pertama adhâbu amin. Neng nomor dua, amin. Nomor tello', amin. Ponapa maksoddhèpon Rasulullah? Iyâ. Malaikat Jibril adhâbu ka sèngko', "Muhammad, mon ommaddhâ sampèyan Muhammad, nomor sèttong, dâpa' bulân Ramadan, mangghi awwalla bulân Ramadan sampè' akhèrra bulân Ramadan, pas ghi' ta' èsapora dhusana, berarti ommaddhâ sampèyan panèka kèng calaka'." Adhâbu Muhammad sampèyan, "Amin, amin." Kèng calaka' kelihatan. Artinya, dhân kaulâ bân panjhennengngan la ta' ibadah sakalè neng bulân Ramadan. Karena bulân Ramadan panèka dumpa' rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dumpa' ghânjhârânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan, dhân kaulâ bân panjhennengngan, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Abhâjâng tarawih neng bulân Ramadan, iman karena Allah, ngarep ghânjhârân karena Allah, èsapora dhusa sè adâ' bân dhusa sè bhâkal, bi' Allah èpalopot dâri dhusa sè bhâkal. Jhân rang-rang ngalakonè dhusa. Amin, Allahumma. Nèka neng bulân Ramadan. Ghânjhârân luar biasa. Nèka nomor sèttong. Dhâddhi Muhammad, mon ommaddhâ sampèyan dâpa' bulân Ramadan awal sampè' akhèr ghi' ta' èsapora dhusana, berarti kan la ta' ibadah sakalè ka Allah. Ngoca' sampèyan Muhammad, amin. Amin. Nomor dua, dhâbuèpon Rasulullah, Malaikat Jibril adhâbu dâ' kaulâ, "Muhammad, mon bâdâ ommaddhâ panjhennengngan jhâpo' orèng seppo duwâ', otabâ sala sèttong orèng seppo duwâ', ta' jhâpo' bapa', ta' jhâpo' ibu." Artèna ta' andi' bapa', ta' andi' ibu ampon. La, ghi' bâdâ bapa', ghi' bâdâ ibu. Otabâ sala sèttongnga ampon la tadâ' bapa', ghi' bâdâ ibu. Tadâ' ibu, bâdâ bapa'. Pas orèng towa ta' nyabâbbhâghi maso' ka sowarghâ, berarti calaka'. Artèna kèng orèng panèka ta' ngabhâktè ka orèng seppo. Mon orèng jhâpo' orèng seppo duwâ', otabâ jhâpo' sala sèttong pas ngabhâktè ka orèng seppo, insyaallah orèng panèka bhâkal maso'a ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dhâddhi ngarè, pong-pong, alhamdulillah, bâdâ orèng seppo, tarètan. Mon sè tadâ' orèng seppo nèka kasta luar biasa. Kasta ampon la ta' bisa. Dhân kaulâ tadâ' orèng seppo lakè', tadâ' orèng seppo. Arassa cè' korang ngabhâktè. Orèng seppo cè' korang luar biasa. Pong-pong ghi' bâdâ, pajhimatan ghi' bâdâ panjhennengngan ngabhâktè ka orèng seppo. Karena ponapa? Manabi ngabhâktè orèng seppo, dhâbuèpon Rasulullah, anyabâbbhâghi bhâkal maso' ka sowarghâ. Mon orèng ommat Muhammad jhâpo' orèng towa duwâ', ghi' ta' nyabâbbhâghi maso' ka sowarghâ, berarti kèng ta' ngabhâktè ka orèng seppo. Adhâbu Muhammad sampèyan, amin. Amin. Nèka nomer dua. Nomer tello', ondhângan sè nomer tello'. Adhâbu Rasulullah, Malaikat Jibril adhâbu, "Muhammad, ommaddhâ panjhennengngan Muhammad, betul-betul cerrè' ongghu ommaddhâ panjhennengngan Muhammad. Mon èsebbhut nyamana sampèyan ta' maca shalawat, berarti ommaddhâ panjhennengngan panèka calaka'. Ta' ollè syafa'atta panjhennengngan Kanjeng Nabi Muhammad." Adhâbu sampèyan, "Amin." Akhirnya ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan nyebbhut asmana Kanjeng Nabi Muhammad, ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan pas sregep maos shalawat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Èsebbhut nyamana Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ta' mon dhân kaulâ bân panjhennengngan èsebbhut nyamana Kanjeng Nabi Muhammad, ta' kenceng maos shalawat, berarti orèng cerrè'. Èdu'aaghi bi Rasulullah, amin. Berarti orèng cerrè'. Bi Allah Subhanahu wa Ta'ala ècatet orèng cerrè', jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ngèrèng, dhân kaulâ bân panjhennengngan, pong-pong parèng kasempatan sareng Allah neng bulân Ramadan, bulân Rejjeb samangkèn, bulân Rebbâ, bânnya' ibadah ka Allah. Amin. Allahumma. Pong-langkong bulân Rejjeb karè sakejjhâ'. Samangkèn nèka malem 27. Malem 27. Akadhi pamator sè ghellâ', mon dhân kaulâ bân panjhennengngan niyat totokang èsosowaghi bân syarè'at, bhârâng sèttong bisa ghânjhârânna bânnya'. Panèka, samangkèn panèka malem tangghâl 27, dhâggu' tangghâl 27 arè Kemmès. Jum'at tangghâl 28, Sabtu tangghâl 29, Ahad tangghâl 30, Sennèn tangghâl 1 bulân Rebbâ. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' sempat molaè ghi' narèna apasa 10 arè neng bulân Rejjeb. Ta' sempat apasa 8 arè, mon apasa 8 arè, èbukka' bâng-labângnga sowarghâ. Apasa pèttong arè neng bulân Rejjeb ètotop bâng-labângnga naraka ka orèng panèka. Ta' sempat, ngèrèng sempataghi. Rè-karèna bulân Rejjeb dhân kaulâ bân panjhennengngan apasa tello arè. Nèka tarètan. Apasa tello arè. Dhâbuèpon Rasulullah, ècarèta'aghi neng kalabân sahabat Anas, neng hadits musalsal, "Biqauli kulli rawin summat udhunaya illam akun sami'tu dzalika min Rasulillah." Mon apasa neng bulân haram, teppa' arè Kemmis, Jum'at, Sabto. Bulân haram nèka termasuk bulân Rejjeb. Bulân Rejjeb nèka bulân haram. Mon apasa neng bulân haram, "Man shoma fi syahrin haramin yaumal khamis wa yaumal jumu'ati wa yaumas sabti kutiba lahu ibadatu sab'i mi'ati sanati." Mon orèng apasa tello arè, Kemmis, Jum'at, Sabto, padâ bân ibadah 700 taon. Amin, Allahumma. Pas lagghu' sampèyan anèyat. Mulai pertama, Kemmis, Jum'at, Sabto padâ bân ibadah taon. Kor tello', lè. Èngghi mon neng dhâggu' tok. Berarti 700 taon bagi tello', èngghi. Èngghi. Kemmis, Jum'at, Sabto. Pas panjhennengngan niyat, kan arè Kemmis panèka sonnat apasa. Èngghi napa bhunten? Rasulullah palèng lebur apasa neng arè Kemmis bân arè Sennèn. Apa-napa mè' lebur arè Sennèn apasa? "Dzalika yaumun wulidtu fih." Ajâriyâ arè engko' èlahèrraghi. Arapa mè' lebur Rasulullah apasa arè Kemmis? Karana arè Kemmis panèka malem Jum'at bhâkal èangkata amal dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' lebur ketika èangkat amal jârèya dâlem kabâdâ'ân apasa. Amin. Allahumma. Pas aniyat panjhennengngan lagghu' panèka, niyat kaulâ apasa'a sonnat tangghâl 27, bân niyat dhân kaulâ apasa'a sonnat arè Kemmis, bân niyat dhân kaulâ apasa'a pakèt tello arè. Kemmis, Jum'at, Sabto, hasèl tello'. Nomer sèttong panjhennengngan hasèl ghânjhârânna apasa Kemmis. Èngghi napa bhunten? Hasèl ghânjhârânna apasa Kemmis. Nomer duwâ', hasèl panjhennengngan apasa neng tangghâl 27. Dhâbuèpon Rasulullah, "Man shoma yaumas sabi wal isyrin min Rajab, kana kasiyami sittina syahran." Mon apasa saarè neng bulân Rejjeb, tangghâl 27, padâ bân apasa 60 bulân. 60 bulân mon èbâdhi taon, salama dengan berapa? 5 taon. Amin, Allahumma. Pas apasa pakèt panjhennengngan, dhâddhi ollè ghânjhârân tello', dhâggu' panèka. Niyat kaulâ apasa arè Kemmis lagghu', pas apasa tangghâl 27, apasa pakèt dhân kaulâ, molaè Kemmis, Jum'at, Sabto. Kemmis pakèt, Jum'at, Sabto, padâ bân ibadah 700 taon. Kemmis sapanèka ghânjhârân sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, teppa' lagghu' tangghâl 27, padâ bân ibadah pasa salama 60 bulân. Luar biasa. Dhâddhi, sempattaghi, mon lagghu' panjhennengngan ta' andi' odzur sampè' Jum'at Sabto, karè tello arè, pakèt dhân kaulâ bân panjhennengngan tello arè, Kemmis, Jum'at, Sabto, pasa dhân kaulâ bân panjhennengngan. Manabi compo' lagghu' panèka bâgiyân santrè satengnga èuji pagi, tarètan, terkecuali andi' odzur. Kemmis, Jum'at, Sabto. Terakhir, Kemmis, Jum'at, Sabto. Kemmis sapanèka sè cè' bhâghussa, tarètan. Kemmis sè cè' bhâghussa. Nomer sèttong apasa arè Kemmis. Nomer duwâ' teppa' ka tangghâl 27. Pas mon èterrossaghi Jum'at Sabto, pakèt tarètan padâ bân ibadah 700 taon. Dhâddhi ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan lagghu' dhâggi' kol 12 malem, kol 2 entar ka dâpor sambi asaor, ghi. Niyat kaulâ apasa lagghu', pasa bulân Rejjeb. Nomer sèttong, niyatin atèna sampèyan apasa arè Kemmis. Nomer duwâ', niyatin sampèyan apasa tangghâl 27 lagghu'. Polè nomer tello', niyatin panjhennengngan pasampè' Jum'at Sabto, niyat pakèt panjhennengngan. Kemmis, Jum'at, Sabto padâ bân ibadah 700 taon, apasa Kemmis bur-lebur Rasulullah lakar èsonnattaghi, teppa' ka 27, padâ bân ibadah pasa 60 bulân. 60 bulân manabi èbâdhi taon, salama dengan 5 taon. Moghâ mandhâr è dhâlem tello arè panèka bisa ibadah dâ' Allah. Amin. Allahumma. Neng arè Jum'at di-budi, neng arè Jum'at di-budi tangghâl 28, ketika khotib ongghâ ka mimbar, bâdâ ca'-bâcaan, "Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah," nèka 35 kalè. Ahmadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, sèttong. Ahmadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, duwâ'. Ahmadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, tello'. Maos 35 kalè, insyaallah, dhâbuèpon Said Hamid, Syekh Hamid Abdul Hamid Kudus, neng kètab Kanzun Najah was Surur, ngalèya dhâri kètab-kètab sè laèn, bi' Allah.